Shiga yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2025, May shata 7 ya kap shata wut ja hpung ang tsap gum 11 ya shana na, Laiza TV buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba masat 44 dap dung ginra, Hpakan lam mayan Kap Maw Zup mare kaw May shata 7 ya jahpawt, hkying 8 AM aten daram kaw nna, Tu Shatup Hting Gasat Lung wa Myen Hpyen Gumshem Dap hpe KIA Pawngpawm Hpyen Hpung ni hkap shingla gap gasat ai majan byin ai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun shana wa ai re. Kap Maw Zup mare kata hpungki jawng hkan shara la du nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni hpyen kasu shamu shamawt hkawm wa ai kawn, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kaw nna gasat poi byin wa ai re lam mung chye lu ai. Gasat poi jahkring zim ai hpang Kap Maw Zup mare kaw shara la nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni gaw Seng Hpra mare de shana daw hkying 4 PM aten grup yin du shang wa nna, shara la nga sai lam mung na chye lu ai. Ndai gasat poi gaw April shata 20 jan ya kaw nna hpang wa ai rai nna, ginra masha yawng gaw hpyen majan hpe hkrit tsang nna hprawng koi yen ma sai re hte, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na hkra machyi hkrum ai lam grai law wa ai majaw, hpyen gasat nbungli hte mung shawa dum nta hpe masat shingte tawn bawm gap gasat ai lam ni mung galaw nga ai re hpe chye lu ai. Hpakan lam na madung ahkyak dik ai shara rai nga ai, Namya hte Namtin kaw shara jahkrat nga ai, Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 120 dap shara lahkawng hpe KIA Pawngpawm Hpyen Hpung ni 2024 ning February shata 3 ya shani Namtin Myen Hpyen Dap, 2024 ning April shata 11 ya shani Namya Myen Hpyen Dap hpe gasat zing madu da ai hpe ya laning mi jan na ai hpang Myen Hpyen Gumshem Dap kawn bai htim gasat wa ai masa re lam mung chye lu ai. Gaw ningja lakawn lanawn komiti kawn woi awn ai hte, gaw ningja dinghku ni hpe pawng hpawm ga shaka la hkungran hpawng hpe, May shata 7 ya shani Laiza Muklum Sumu Awng mare lawk langai kaw, gaw ningja dabang kaw galaw ya ai lam nga ai re. Myu mungdan na matu shawng lam de majan gasat shakut shaja ai kaw lagaw lata daw chyen amnawng kau nna, gaw ningja byin nga ai ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna matsing masa nga ai hte maren, gaw ningja lakawn lanawn komiti kaw nna woi awn lit la rai nna, pawng hpawm ga shaka la hkungran hpawng galaw ya ai re lam, gaw ningja lakawn lanawn komiti amu madu, Du Kaba Jum Gam Awng tsun ai re. Ya, dai kaw nga ai gaw ningja ni gaw, mungdan hte amyu sha lawt lu lam majan hpan hta, shanhte hkala ningba hkrum rai nna, gaw lata daw jan ap nawng kau rai nna, gaw ningja byin mat ai. Ndai Tingnang Shanglawt Asuya kaw na, ntsa tsang a masing masa a kata, shanhte hpe dinghku de ya ai daw rai nga. Dai ni gaw, htinggaw masum hpe pawng hpawm ga shaka la hkungran hpawng galaw nna dinghku de ya ai re. Gaw ningja pawng hpawm ga shaka la hkungran ya ai lam hpe, lai wa sai 2023 ning hta mung, htinggaw kru hpe dinghku de ya lu ai lam nga sai re hte, tut nna mung gaw ningja ni hpe pawm la, lakawn la, karum la ai lam ni dingyang galaw sa wa na re lam mung chye lu ai. Lai wa sai 2024 shaning December praw 4 ya shani kaw na Manmaw mare kata, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, hpyen koi yen nga ai mare masha ni malu masha grai yak hkak wa ai lam na chye lu ai. Manmaw mare kata ya aten du hkra Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gasat gala majan matut manoi laja nga dingyang re majaw, mare buga kata de wa na lam n mai byin ai hpyen yen aten ladaw galu wa sai hte, lu na sha na lam hta grai yak hkak wa ai re lam mung na chye lu ai. Manmaw mare hpyen yen mung shawa ni gaw, Simpraw ginwang ginjaw kata, Manmaw ginwang hte Nmau ginwang ginjaw kata, Shwegu ginwang hkan, law malawng hpyen koi yen nga ma ai re. Ya ten, Yi Sun Hkau na, Kanbau magam bungli galaw na aten du nga sai rai tim, ya hpyen koi yen nga ai shara ni gaw, galaw lu galaw sha shara ni n manu ai majaw, Kanbau magam bungli a matu yak hkak ai sha n-ga, ja gumhpraw tam na matu mung hkawm sa hkawm wa lam ni hta yak hkak hkrum nga ai lam, shi sawk mai ja yang salum shiga jaw da ai re. Mohnyin ginra Balu mare kata kaw Myen hpyen gumshem dap hte SNA Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni ndai laman hta hpyen rim lahkawn ai lam laja lana galaw nga ai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. SNA Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, shana daw 4000 jan aten daram kaw na, mare kata hkawm sa hkawm wa galaw nga ai ramma numla nga, ma kanu ni hpe du hkra, n lata ai sha hpyen rim lahkawn ai lam ni galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Ndai zawn hpyen rim lahkawn la ai hta, asak 12 ning hte 50 ning lapran na ni hpe malawng lahkawn ai rai nna, hpyen wunkat jaw ai shara de sa nhtawm training jaw ai lam ni mung dingyang galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Ya na zawn mung mare masha ni shanu nga ai mare kahtawng hkan Pyithu Sit hpyen hpung ni uhpung garan nna laja lana hpyen rim lahkawn ai lam ni a majaw, mare kata nga mung mare masha ni shimlum lam n nga, hkyak hkyak hkawm sa hkawm wa lam ni a matu mung grai hkrit tsang ra nga ai lam sagawn chye lu ai. Ndai laman SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw, Mohnyin ginra kata sha n-ga, Indawgyi ginra kata hkan mung, hpyen kasu hkawm nhtawm, hkrun lam ntsa shagit jahkrat nna, hpyen rim lahkawn ai lam matut manoi galaw nga ai re hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.